Kwegena tware gotoma ase kera egento, naende nonya nekero twaruete ase eserekari, ekero abanto bande batamete, including abaraiyo abaya iga abande twakonyete ebirogo bare ebirogo bono igaa, bagatama korwa ase tore. Ekero twababwatire chikura twabakoreire chikampeini abatenini abagotenena abagatano bare eserekari bagatotama. Togatigara rende igo, lakini Steve ere agatenena naintwe kabisa, are naintwe rioka, naende agokorera oboene. Naende nomotome egento iga agokora egento buna kere. In fact rimo naboretie omong'ina Grace ng'a Steve oyo bori nomogusia are bori bori bori. Agankania ng'a Steve nomogusia ase eng'encho are omonto omuya, omonto twegenete naende twatenenire nere engaki entambe. Steve Nyasae agokonye naende akonye abanto bamino. Nonya nekero more ase obokong'u obo, Nyasae abaagate abaremie. Naende buna omong'ina Grace ateba iga, Omong'ina oyo Grace, inche iga anga buna baba, nabwo bankini, buna ngoteba gose iga obobisi tiboiyo, inche nomogaka Simeon Nyachae onkini, nere oorokia amang'ana aya public life, nere twakora emeremo nere. Abana aba Nyachae bare iga iga babo Charles, Achena na Morari na Josephine, aba nabana baminto, other than biology, mwaka omwabo nere otokini twensi togacha kobioka togacha koba abanto. Nomong'ina Grace nere ore gotoroseria endagera, nere ore gotorugera. Buna akwana iga, Steve, abana aba atigaire b'omwana omino, tobare ororo, mobase gochia gwesakera inwe mweka. Nyasae abakonye babioke, nonya ne chintakana ngocha goika chire, naende chiaike ase Nyasae atagete chiike.